mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tithokozeso Mulungu makamaka chifukwa chotipatsanso mpata tsiku la lero pamene tikhala tikupitirizabe paphunziro lathu lokhudza angelo, ndipo tsiku la lero tikhala tikulowa paphunziro lathu lachitatu pamene tikupitiriza kuphunzira zokhudza angelo amenewa. Kwa amene takhalira limodzi ndikupewa kuti tathoyankhidwanso mwa mafunso ena amene timakhala nawo, komabe tikhala tikupitirizabe kuphunzira zokhudza angelo kuti tikathonapobe zinthu zinaso zimene zimapereka mafunso osiyanasiyana kwa anthu, koma Baibulo buku lopatulika litithandiza kuti titopeza mayankho, komanso mayankho ake olondola popeza liliuza zokhazokhazo zimene Mulungu afuna ife tidziwe ndipo zolondola. Pa programu yathu ya lero muli ndine malo anu Angelo Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndali Dongosolo Biblical Studies ulongo kumitundu, amene sakupitirizabe kudziwitsani kuti iye akulemba anthu amene angafuna zaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere, akhale wamuna wa mpingo wa Khristu, akhale certificate yake ya form 4, akatero akhoza kuti dziwitsa pogwiritsa ntchito nambala iyi 0822766018. Mwina ndinu kandi membala wina wa mpingo pano wa Khristu adziwitse nkhoniso za uthenga umenewu. Komanso nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito mukafuna kuti mwina mulandirenso maphunziro amenewa kugwiritsa ntchito pa WhatsApp, tumizani message nambala imene tuzeni imene mufuna mudzathandizidwa kuti kutumizanenso ni maphunziro amenewa muchitomvera pa nthawi yanu imene inu mungakonde. Chifukwa ali Dongosolo Biblical Studies amapanganso program ena monga kwalembedwa imene imatuluka pa radio ya Timveni lachinayi lina lililonse nthawi ya 7 madzulo. Komabe tsiku la lero tikhala tikupitiriza kuphunzira zokhudza angelo zimene tinaziyamba masabata ambuyo awiriwa. Tsopano tsiku la lero tifuna tionepo zokhudza dongosolo la angelo. Tikakamba za dongosolo ndi mawu kapena ndikunena kumene kumafuna kusonyeza kuti zinthu zichitike moyenerera. Pamene pali anthu ambiri kapena pali gulu la anthu pakakhala popanda dongosolo nthawi zambiri mavuto amachuluka. Ndi Baibulo pamene Mulungu taona kuti Mulungu amene analenga angelo, kodi analenga ntchito yanji, analenga liti, tataona komanso zina zokhudza angelo zimene taziona. Koma ntchito yofunikanso taona kuti Baibulo limatipatsa dongosolo lokhudza angelo, kuti kodi angelo amene ogwira ntchito motani, kuti angelo alipo amitundu ingati kapena Baibulo imafotokoza motani zokhudza angelo amenewa. Choyambirira anthu ena amafunanso pamene tikufuna kukamba za dongosolo, nthawi zina anthu ena mwina munawavapo kapena mudzawava, amafuna pamene tikukamba za dongosolo amafuna kudziwa kuti angelo alipo angati kwenikweni. Akafuna kuti afuna kudziwa angati amafuna kutanthauza nambala, kuti angelo alipo 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, amafuna kudziwa nambala. Ngakhale afuna kudziwa nambala nthawi zina amafuna kugwiritsa ntchito m'Baibulo, mufuna kuti simuona apa Baibulo linatchula zakuti ndoti angelo alipo makuti. Mwachitsanzo pa buku la Mateyu chapter 26 pa verse yake ya 53, Yesu pamene amafuna kutengedwa mu munda muja panapeza kuti asilikali abwera kuti adzamugwire, mmodzi mwa ophunzira a Yesu anatenga lupanga mpeni nkudula khutu la munthu. Ndipo atadula khutu la munthu Yesu anayankhula mawu awa pa Mateyu chapter 26 verse yake ya 53. Akunena kuti pa verse 53, kapena uganiza kuti sindingathe kupemphera Atate wanga ndipo iye adzatumiza tsopano lino mabungwe a angelo oposa 12? Apa Yesu amanena kuti usavutike kupanga zimene wapangazi kudula anthu khutu ufuna nditeteza, chifukwa ine nditafuna chitetezo ndikoza kupemphera kwa Mulungu, ndipo Mulungu akhoza kutumiza angelo, mabungwe a angelo oposa 12. Ndi anthu ena akaona simaona apa Yesu atchulapo za mabungwe 12, ndiye kuti basi angelo alipo magulu 12. Kodi Yesu amafuna nena chimenechi? Choyambira chimene tingaona apa chimene chili choti Yesu chimene ananena chonena kuti Yesu amafuna kutifotokozera ndithu kuti zooneka kuti pa gulu la angelo ali ndithu m'magulu. Ndipake Yesu anene akhoza kutumiza magulu 12, koma sakunena akhoza kutumiza magulu 12, koma akunena kuti oposa 12. Ndatha kuti bwanji sana tchule 5,
bwanji sana 12 pochula 12 ndio alipo 12 ayi ngani simeneyo komabe Yesu apa chimene amafuna chonena kuti ntchito imene inali pano ngati ni mafuna kutetezeka pano naye kupempha Mulungu kuti angotumiza magulu amenewa anakati kugwira ntchito imeneyi koma sende kuti Yesu amafuna kutanda zoti angelo magulu alipo 12 basi ayi ndipo pesa ena amafuna kukhulupirira magulu alipo 12 tikumbukira kuti nthawi imeneyi ya Chiroma akanena za bungwe mawuwa amafuna kugwiritsidwa pobwerekeredwa pogwiritsa ntchito imene azathu a Chiroma asilikali yawo amene amayendera asilikali azathu a Chiroma amakhala ndithu magulu nkukhala mmodzi wowayang'anira gulu lina wowayang'anira monga ngati masiku anonso timamva mwina za magulu ngati amenewa asilikali athu a dziko lapansi masiku ano amakhala munthu mmodzi mwina ayang'anira asilikali 10 mwinanso ka 12 mwinanso makuti ndekalekalero nthawi ya Chiroma akakamba za gulu la asilikali akati magulu alipo awiri magulu alipo 4 alipo 5 amakhala kuti msilikali mmodzi akuyang'anira pafupifupi asilikali 5280 ndera anthu ena pofananiza zimene za gulu la Chiroma komanso Yesu atchula mabungwe 12 ndera amafuna kutanthauza kuti ndekuti angelo alipo 63,360 ndakafuna kuti kodi angelo alipo angati ndamafuna panga conclude kuti angelo alipo 63,360 basi chifukwa Yesu atchula za magulu 12 koma kodi ndi zoona tipeza kuti si zoona ayi chifukwa tikaona pa buku la Chivumbulutso chapter chake cha 5 pa verse yake ya 11 mlembi Yohane pamene amafotokozanso zokhudza angelo anafotokozaponso chinthu china chimene chingatitsegule mutu pofuna pa verse 11 ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000 apa Yohane akufuna kunena kuti naona angelo atazungulira mpando wachifumu analipo 10,000 like 10,000 times 10,000 times 10 times 10,000 that is times thousands times thousands ndeti Yohane chimene afuna kunena choti Yohane so nthawi pamene amaona masomphenya pamene akufuna kufotokoza kuti ataona angelo amene azungulira mpando wachifumu akuti anali oposa 1,000 chifukwa pongotengera masamu tinangoti 10,000 times 10,000 ndeti tikukamba za anthu 100 million koma akuti sizinathera pa 100 million fa kuti panali 100 million times thousands times thousands times thousands mapita nawo masamu ake ndezi zimene zofuna kutanthauza kunena kuti angelo alipo ambiri amene munthu sangathe kutchula nambala nde munthu akanenera zimene Yesu ananena pa Mateyu chapter 26 verse 53 kuti angelo alipo 63,560 akulakwitsa koma Yesu amangofuna kunena kuti pa ntchito ili apapayi awa ndi amene angathe kufunikira ndeti kuona ndithu kunena kuti angelo alipo ambiri komabe taphunzirapo chinthu ichi pa zimene Yesu ananena ali magulu ndipake Yesu ananena kuti nkhozo tupempha Mulungu anditumizire magulu 12 kapena kuposerapo ndi chimene Yesu akutipatsa amenepo komanso tikaona pa buku la Hebrew chapter 12 verse 22 timapeza kuti angelo alipo ambiri unyinji wa angelo ndeti kuti munthu anene kuti angelo alipo mwakuti ayi koma choona chakuti angelo alipo ambiri mamiliyoni kutengera Mulungu amene anawalengera koma cholinga cha phunziro ichi sikufuna kuyankha funso lokhalo chabe ayi kuti alipo angati koma nkufuna kudziwa kuti kodi dongosolo lawo pamene alipo ambiri zimayenda bwanji Baibulo linatipatsako chithunzithunzi ngakhale mwina sitingathe kupeza mayankho zonse zimene tingafune kudziwa koma zimene Mulungu anatipatsa nzofunikira kuti tizidziwe ndipo ndi zimene zingatithandize nthawi zina anthu timakhala ndi nkhawa pa zinthu zimene sitizidziwa momwe tizikhala ndi nkhawa pa zinthu zimene tizidziwa kuti kodi Mulungu apa akunena kuti chani ndiyeno tikaona pa buku la Chivumbulutso buku limene la Chivumbulutso chapter chake cha 12 verse ya 7 ndi 8 akunena kuti ndipo munali nkhondo mwamba Mikaeli ndi angelo wake akuchita nkhondo ndi chinjokacho ndi angelo ake chinachita nkhondo apa mulembe Yohana akunena kuti Mikaeli ndi angelo ake zikundikumbutsa zimene Yesu ananena pa Mateyu chapter 26 verse 53 kunena kuti Yesu akhoza kutumiza magulu oposera 12 apaso Yohana akunena kuti Mikaeli ndi angelo ake anamenya nkhondo ndi chinjoka chimene chinali ndi angelo ake
Ndeti lofuna kuti kaone mavesi awiri zikutitsimikizira ndithu kunena kuti angelo ngakhale alipo wambiri koma pochita zinthu zina palitu angelo amene amakhala ali ndi atsogolera angelo akutsogolera angelo na chifukwa kuti Mikaeli anali ndi gulu lake la angelo limene limamenya nkhondo ndi chinjoka chimenenso chinalinso ndi gulu lakenso. Ndiye kuti likupeza titu kuti Baibulo ikutiuza kuti sikuti kulibe dongosolo mpaka ni angelo, pali dongosolo. Monga Mikaeli anali ndi gulu lake. Mikaeli pokhala ngelo amene anenedwa ngati wamkulu alinso ndi angelo wake amene amamutsatira iye pa zinthu zimene anena kuti achite. Chifukwa tikaona pa buku la Yuda 9 ka Yuda chapter 1 verse 9 akunena kuti koma Mikaeli mkulu wa angelo. Mikaeli mkulu wa angelo. Ndende pamene pali angelo ambiri koma pali dongosolo. Ndipo Mikaeli ndi mmodzi mwa mkulu wa angelo. Ndeti kuti dongosolo lilipo ndithu. Nchifukwa tikaona buku la Daniel chapter 10 verse 13 komanso verse 21 amafotokoza za Mikaeli kuti ndikalonga, komanso pa buku la Daniel chapter 12 verse 1 amanena kuti Mikaeli ndikalonga wamkulu, prince wamkulu, ali ndi ntchito yotsogoleranso angelo ena. Ndeti akakuyenera kukagwira ntchito imene ayenera kugwira koma ali ndi dongosolo, sizimangoyenda, sizimangokhala zachipwirikiti ayi. Baibulo limafotokoza za Mikaeli yekha ngati ngelo wamkulu, sizimafotokozapo zena. Ngakhale Baibulo limafotokozaponso za Gabriel kumutchula ngati dzina. Mikaeli ndi Gabriel ndi angelo ena amene amatchulidwa, ndi angelo awiri amene timapeza Baibulo akutchulidwa ndi dzina, koma ena angotchulidwa angelo. Mikaeli yekha koma ndi amene amatchulidwa ngati ngelo wamkulu m'Baibulo. Mwina nkutheka aliponso ena koma Baibulo silinatiuze. Koma amene anatiuza ndi Mikaeli yekha. Ngakhale Gabriel anangotchulidwa ngati dzina chabe la ngelo. Komabe tikaona zipembedzo zina zimafotokoza mwachitsanzo, monga ngati tikaona azathu a Catholic amafotokozaponso za angelo ena. Amafotokoza za Mikaeli, Gabriel, Rafael, Fanuelo, Yeremiya, Yulia komanso Lugawo. Angelo ena ngati amene angelo ena 7 ngati akuluakulu. Koma mu Baibulo lathu musizimafotokozamo zimenezo. Koma timapeza ena amafotokoza zimene zili zoti tikaona Baibulo lathu sizili choncho ayi. Mayina angelo enawo sanatchulidwe ngati angelo mu Baibulo lathu. Komabe taona kunena kuti ali ndi dongosolo, ndipo Mikaeli ndi ngelo wamkulu, ngelo otsogoleranso angelo ena. Si Mikaeli yekha amene amatchulidwa ngati ngelo ayi. Tikaona buku la Genesis chapter 3 verse 24 Adamu ndi Hava atachimwa m'Baibulo. Baibulo limatipatsanso mtundu wina wa angelo amene amatchulidwa kuti akerubi. Adamu ndi Hava atathamangitsidwa munda muja anayika akerubi kuwatsekera Adamu ndi Hava kuti asabwerenso munda. Achimwa athamangitsidwa asabwerenso, Mulungu anayika gulu limene la angelo la akerubi. Ndipo patali koyamba kutchulidwa kwa angelo amene wawa mu Baibulo. Komanso akerubi nthawi zambiri pamene timapeza akerubi mama kachipangano chakale, timapeza kuti akutchulidwa pamene akufuna kulumikiza ndi chiweruzo cha Mulungu. Anatchulidwa pamene Adamu ndi Hava atachimwa akuletsedwa nalo munda. Komanso malo ambiri amene amatchulidwa amagwirizana ndi chiweruzo cha Mulungu. Tikaona buku la Exodo chapter chake cha 25 verse 17 umatsika Mose, timapeza kuti akerubi amene anatchulidwanso pamene amauza Mose kuti apangire likasa la Mulungu. Ndipo pa Exodo chapter 25 verse 17 ndi 8 anafotokoza kuti akerubi ayikidwe pamwamba pa likasa, wina akhale mbali ya uku, wina mbali ya uku. Ndipo pa verse yake ya 22 timapeza kuti akayika pamenepopo amafotokoza kuti Mulungu amakhala pakati pa akerubi, angelo amenewo. Ndiyoti akutipatsa zinthu zili pala angelo ena amene amakhala muzungulira Mulungu ku mpando wachifumu, amene anatipatsa chithunzithunzi paona buku la Exodus chapter 25 verse 17 mpaka verse 22 timapezamo zimenezo. Komanso pa 1 Samuel chapter 4 verse 4 akutitsimikizira ndithu Mulungu ali pakati pa akerubi. Timaona buku limene la 1 Samuel chapter chake cha 4 verse yake ya 4, komanso pa 2 Samuel chapter yake cha 6 verse yake ya 2,
komanso Masalimo chapter 8 verse 1 komanso Masalimo 99 verse yake ya 1. Koma tolemba 1 Samuel chapter 4 verse yake ya 4 akunena kuti chifukwa chache anatumiza ku Silo kuti akatenge kumeneko likasalo la chipangano cha Yehova wamakamu wokhala pakati pa akerubi. Mulungu akumufotokoza pa likasalo akhala pakati pa akerubi. Ndawanso ndi gulu lina la angelo limene likuliona, koma nthawi zambiri ngamafotokozedwa mbali kufotokozedwa kuti limakhala pafupi kwambiri ndi Mulungu. Mulungu amakhala ali pakati, angelo amene wa akerubi ali mbali mwakemo. Tikaonanso pa buku la Exodus chapter 26 verse 31 amafotokoza aposo za akerubi amenewo. Timaona Yesu ali pa mtanda paja, inafika nthawi imene nsalu ya mkachisi inang'ambika. Nsalu imeneyi imafuna kugawa malo oyera ndi malo oyeretsetsa. Ndipo Exodus chapter 26 verse 31 amanena kuti nsalu imeneyo gawa malo amenewo anamuwuza Mose kuti ajambulepo akerubi amenewa. Ayika chisalu koma pa chisalupo ajambulepo akerubi. Mtundu umenewu wa angelo. Pa 1 Mafumu chapter 6 verse 23 mpaka 28 komanso pa 2 chapter 3 verse 10 mpaka verse 13 timapeza monso Solomon atamanga kachisi wa Mulungu. David pajana aletsedwa koma Solomon atamanga kachisi wa Mulungu. Mkati mwake anayikamo zomanga kapena zosema za akerubi. Amanga kachisi wa Mulungu okongola mkatimo anamuza Solomon kuti useme kapena uyike zinthu zomanga zosonyeza akerubi. Akerubi amakhala pafupi ndi Mulungu. Ndamafuna wapatse tuzuri awandeni malo a Mulungu ndithu. Ndetu upeza kuti pali gulu limene ndithu la angelo limene lili akerubi. Pa 2 chapter 3, 1 Mafumu chapter 6 verse 29 mpaka 35 timapezamo kuti mkati mwa kachisi mwamene oyikamonso zithunzi zawo za akerubi. Nsalu ayikepo akerubi, mukhale zosema za akerubi, komanso athe kuyika zithunzi za akerubi mkachisi. Ndetu kupeza kuti pali gulu limeneli la angelonso ndithu limene anthu amene anali nthawi imeneyo amatha kupatsidwa kachithunzithunzi ka angelo kapena ka mtundu umenewu wa angelo. Tikaona pa buku la Ezekiel chapter 1 verse 4 mpaka verse 28 masomphenya a Ezekiel ali ku dziko la Babyloni kujako anaonaponso angelo awa ndipo anatipatsa chitsanzo cha chithunzithunzi chale cha angelo amenewo. Tikozowerenga pa Ezekiel chapter 1 verse 4 mpaka verse 28 anafotokoza zambiri zokhudza mtundu umenewu wa angelo. Ndetaona ndithu kuti Mulungu anazika madongosolo muli Mikaeli mmodzi mwa akulu angelo, tupeza akerubi amenenso akufotokozera nthawi zambiri akukhala pafupi ndi Mulungu, amakhala mbali Mulungu amakhala ali pakati. Komanso sokhawa timapezamonso mtundu wina wa angelo amene amatchulidwa kuti maserafimu. Timazipeza buku la Yesaya chapter 6 verse 1 mpaka 6. Ilinso ndi gulu lina la angelo limenenso lilinso pafupi ndi Mulungu. Mmene mutimapeza Yesaya akutifotokozera akutipatsabe chithunzithunzi kamene ngakhale sizinalicho koma afuna wapatsabe anthu chithunzithunzi chabe kamene kali. Tikaona buku la Yesaya chapter 6 verse 3 amatuza kuti angelo amene wantchito awo nkutamandanso Mulungu, amene usiku ndi usana ali ntchito imene yotamanda Mulungu. Komanso pa Yesaya chapter 6 verse 7 timapeza kuti alinso ndi ntchito za chifundo zothandizira Mulungu koma makamaka kumbali ya za chifundo. Ndetu kupeza kuti pamene Mulungu analenga angelo amenewa okhala angelo ambirimbiri, Mulungu sanangozisiya kuti anthu adzingopanga kapena amene angelo amenewa adzingoyenda amene ayenera kuchita kapena adzingochita zinthu mopanda dongosolo, koma Mulungu anayika dongosolo. Ngakhale tikuwaona angelo amenewa motere, timaona pa buku la Aroma chapter 8 verse 38 39 akunena kuti pakuti ndakopeka mtima kuti ngakhale imfa, ngakhale moyo, ngakhale angelo, ngakhale amaufumu, ngakhale zinthu zilipo, ngakhale zinthu zili nkudza, ngakhale zimphamvu, ngakhale utali, ngakhale kuya, ngakhale zolengedwa, china chilichonse sichingakhoze kutisiyanitsa ife ndi chikondi cha Mulungu chimene chili mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Taona mphamvu ya angelo, taona dongosolo la angelo, taona ngati ngelo Gabriel amene Yesu ali ndi mphamvu, ngelo Mikaeli amene ali ndi mphamvu, amene alinso ndi gulu lake, taona maserafimu, komanso taona maangelubi. Koma Paulo akunena kuti ngakhale ali angelo achonje,
koma palibepo munthu kapena palibepo chinthu ngakhale angelo angatisiyanitse ife ndi Mulungu. Ngelo ali ndi mphamvu inde, koma chimene Paulo akunena pa buku la Roma kunena kuti chani? Munthu kuti asiyane ndi Mulungu ndi wekha. Ukozosiyana ndi Mulungu iwewe ukafuna osati chifukwa choti pali ngelo kapena pali chinthu china ayi. Ndipo pamene tikuwaphunzira angelo kuona mphamvu zawo, tikuona zimene tikuphunzira zokhudza angelo, koma tizindikire chinthu ichi. Angelo sikuti ali ndi mphamvu yoti angasiyanitseni inu ndi Mulungu, koma iweyo kapena ineyo ndikozopanga ndekha kuti ndisiyane ndi chikondi cha Mulungu. Ndetaona phunziro lathu lachitatu lokhudza dongosolo la angelo. Nzoona angelo alipo ambiri. Nzoona Yesu anayankhula kunena kuti adzakhoza kutumiza wakozopempha Mulungu atumize magulu oposera 12 angelo. Taona kuti angelo zonera ali magulu ndithu. Mikaeli ndi mmodzi mwa angelo amene ali ndi mphamvu zotsogolera gulu la angelo ake. Taonapo maserafimu, taonapo maakerubi. Onsewa ndi angelo amene tikuwapeza m'Baibulo. Ndikupeti phunziro liso lakhala lothandiza kwa inu. Tatothandizana kuonaponso zinthu zina zokhudza angelo zimene mwina sitimatha kuzidziwa kapena sitimazimvetsa bwino. Koma ndikhulupirira kuti pamene taphunzirapo zitithandiza kumvetsetsa zokhudza gulu limeneli la angelo. Programu ya lero mnali ndine malo anu Angelo Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsia ndali Longwe School Biblical Studies kumitundu amene akufuna ndithu cholinga chawo kuti chomwe chichi anthu athe kudziwa Baibulo moyenerera. Mwina tili ndi funso zokhudza programu imene mwina mufuna tutumizireni programu imene komanso programu imene komanso tikumbukire programu imene amapezeka pa page yathu ya YouTube mukapeza mavideo ya programu imeneyi. Mukuzongoyang'ana na Longwe School Biblical Studies pa YouTube kapena mukuzogwiritsa ntchito nambala iyi kuti tikutumizirani maphunziro enanso a programu imeneyi ngati mungafuna kumvera pa nthawi yanu 0822766018 kufikiranso nthawi ina mnali ndine mbale wanu Angelo Gondwe. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona